Owaahumwire emirimo y'amahe Major Jones Mugabiirwe ori Resident District Commissioner ahabwa Bundibugyo yaahamya okutahirirwa kw'emyanya y'amahe omu disiturikiti egi. Nyenkyakara muno nka kutandikira saaha 10 mpaka 11 aho tutungire abaremu baatakinga ditaaki ya Malindi, twagambira bakakuuka eri hansi yaayo enyegere eyamba ba Malindi barugiremu abaremu nibo bamwe kikoosi ekindi kijya kyayo kya ditaaki yaitu ya Kakuuka. Turikugambira abanahinki bekwaziremu omurimo gwaseesa guti. Mugabiirwe naagira ngu abakuteekateekwaho kuba bari abazigu babaire baine emihoro kandi yaashoboorora ngu bataano obwahati baakwatsirwe, abandi bataano baitiirwe omu kutaahirira oku kandi hoona yaahamiza abataka ngu buri kimwe nikiija kutereera. Bataano n'abaisirukare baitu baitiire abantu babiri ba Rebo abo. Ba Rebo tibajwaire yunifoomu, abamwe tibaine n'embundu, titukarozireho n'embundu n'emwe. Baitu baijire nibateera kerere, nikyo abaana baitu babandize kubujungira bariho nibantushaba. Bajwaire omu civilian clothes, baine ebipanga na bwa katapulu. Ebyo nibiija kurwana naitwe kwiha mu gavumenti n'ebyokurwanisa ebyo. So ninteerera abantu muranga bareke kwiruka, hati ningenda aha field. Already division commander ahikireyo, na brigade commander bahikireyo, na DISO na DPC boona bariyo. Nanyowe ninyenda kubareinforcinga kugambira abantu baitu batiiruka. Brasio Kamabu ori mukuru w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Sindira naashoboorora ekibaireho. Neryo mungu wa masasi akabura neryo namahuluka munyumba yange kisayamu namangasamara ngahuluka namasamana muliro inyani ku barracks nyakakerewo ngikere hiko ku barracks neryo namarangura muliro nyani mwaka na masasi inyani mubiro makutsibu neryo hamabya high exchange eya abaserikale betu n'abaduyi kundi awandi ali aka rekera anunyalaba ku different angle na anunyalaba ku different type omurongo neryo twama twabisamara tutye twamanga tutye munene neryo twabya luhe neryo good enough obutukuru bw'amabenda bukacha n'abananchi abandi actually in the morning baba banda bakahuluka mu nyumba kandi baba olulire ku physically neryo kyamaze okindia abantu bano balwe banene. Brasio yashoborora ngu bamwe aha bakwatwa nibagamba endimi zitari z'ekicweka ekyo kandi yangyera yasiima ebyokwerinda ahabw'omurimo ogu bakora kubakwata. Abanene ibakakanayo olukonzo n'abandi ekiswahili ky'Ekongo neryo ekitu lyakola ndi abantu bamende babelangira endimi nuhe abantu bamende bakakingira omu manyumba n'abandi bamende bakakola ki bakatiriti baitu wamanda okasamarira UPDF kwetas akabendesyo somamba sane mwasa eliwekabuna actually bakubusi batu shamamba. Abataka batari bamwe na bamwe barebwaho bakuruga omwanya ogwo gwasindira bakuza omu town council eya Butama Mitunda.